The Chinland Post rak kan zotu tha kan petu nan zapi cung kan i lawm. Atu hi CNLE i a ṭuihmu chungtel a simi Salai Mang Hlei Thang he tonbiaruahnak kan nei lai. Anih hi Thantlang CNLE nizan nai Pu Lal Mawng Cung le party karlak ah thil cangmi kong he pehtlai in Bahu nih an rak thlahmi si i cu kong he pehtlai in siseh atu i CNLD an cawlcanghnak kong he pehtlai in zapi theih awk ṭha tiah kan ruahmi kan rak halnak caan si lai. Hi ti bantuk caan na kan pek caah kan i lawm tuk. Kei tla ka lungawi. Kei hi CNLD Bahu Atunyi hmu sungtel sungin ka si i tuiṭum Thlantlang khualtlawnnak kan thu pehpar in ka hmuhtonmi kan ram hrang i thil ṭha ding ti party dinhmun in siseh keimai personal si ka hmuhtonmi malte lo hlawm ka duhmi cu thubuai kan theih cio ding Thlantlang khuasung ah CNLD party sungin hotu le sungṭuan in dan thlun lonak party bahu thu kan rule le kan law pawl fehpi lo a kal in mipi hmuh thei in hruaidan zin peng rak zawh ruangah bahu in party ukaṭha le atu hmu kha party sung ihsin dawisuak in le an hnaṭuan ihsin dawisuaknak ca tuithla July ni 11 thawngkhat 2000 kum 2000 ah Bahu CEC sungphiatchiat in an pahnih kha party in hnukṭhuatsak an pek. Cumi thu ruangah close envelope thawn anmah tu i suakmi U Lal Mawng Cung Ukatha le atu Nyi Hmu kha ikpiksa Thlantlang ah kan rak pek i cumi a si ruangah Thlantlang party kha a thar in hotu thar le sungṭuan thar thawn hruai ding in mizan sun ni 16 July kum 2000 ah tlamtling ten CNLD cu kan din sal i mem EC member 48 le hotu pawl yayi hotu tiin atu yi hmu ukatha kan hril i hluatdaw a piang dingmi MP pali tla kan hril tel. Asinain tu bahu ah tlung lai ding centre ah committee i nemhnget ding a si ruangah amat lawng pawl hmin cazin le an piainak ding post pawl cu kan lo than sal ding mipi theih tirah cucu si tuitum kan khai sin Thlantlang cu zunglam le thil tul ca hmuahhmuah pi ne Thlantlang Yuikawpawi Commission le party sung i a ṭulmi ca pawl tla tluang tlam tling tein kayakan sin a dongtu action kan lakmi minung pawl par ah an kut ah ca tla kan thlen thluh zo timi kha mipi thei in ka lo sim duh. Thlantlang party ukatha le dunyi hmu kan yi unak thu ruangah malte zungah in rak thlenmi tla um i mizan sun kan meeting ding hlan tla meeting tla hi legal in kan dil nain acozah cun khuan in pek man lo. Ziang ruah ti len COVID exit lak lai thawi pehpar a si ruangah party si kan dawimi ukatha U Lal Mawng cungin myone thui uk zungah kai tir dingin a ming a rak chuah i thui uk hnen ah a rak thleng. Cumi lai fangah keimah in mizan sun i kan thurel ding khuan dil in thui uk zungah ukatha pa va tong in ka feh. Cumi kan tonawk ruangah ukatha pa in kanmah bahu ihsin kan rak tuahmi thu in sut i ka sim fiang hnu ah zianghmanh action in lak lo asinain anmah lam an kilvenawknak ruangah mizan sun ah cu Taiwan sa in aming sa in a siwi tuahnak khuan cu in pek lo asinain khotluang tualto Thlantlang mipi le EC rak fin khawm aw in hotu le atuyi hmu sungṭuan an um lo tikah lawlaw se hruai awknak dingah party hruai awknak dingah tiin EC thar an din i tlamtling tein ukhatha dunyi hmu ya i EC 48 thawn party cu tluang tein kan form thei. Cu thlu in MP piaining minung pali tla selected hmin an hril thlu. Bahu party in confirm ding in thu kan tlun. Cumi cu si mizan kan khai sin zaten. Laitlang ah kan party dinhmun i kan tumtahmi cu ramdang le pengdang le hrinhnam dang bangin a luat let zet le ramthu ramhla relnak ah. Laimi aiawh i din thei le Lairam hrang i kan ṭhanchonak ding tawlrel ding i hnamdang pawl i hlimthla phenthla hnuai i nenmi si lo i mahte duhmi tuah thei self determination kan neihmi le kan mai ram i sustainable timi a thlen theinak dingah Chin Party hi mipi aiawh in tui hnu khal ah Chin mi hmuahhmuah zate aiawh i feh ding a si thu mipi hnenah kha malte ka lo theihter duh. Cu rualrual in pakhat ka lo theihter duhmi cu kei hi BSc Botany in tlawng ka ṭheh i cuvek thotho in ramdang ah training tete diploma ti vek agriculture planting thawn pehpar in training phunphun ka kai i tu caan kum thong hi sin tu ni tiang hi Sianram ah Yatsoh khua ah Hai hmuan, thawphat hmuan le coffee hmuan tiin eka 20 lai ka nu le ka pa i rak dinmi ihsin tuini tiang kan ṭuan. Ka experience cu Saipiuyi ah a phunphun keimah ka zirmi in mipi lo hlawm theimi ka nei ding i tuiṭum kan khualtlawnnak kan ram i ka hmuhmi cu kan ram ah midang ram vekin thingthei a suak thei thluh ruangah kan ram ah milaw pawl le mitaima pawl hrangah sustainable income timi kan neih theinak ding tohdelawk theinak income kan neih theinak dingah ziang si ka thinlung ah suak timi cu thingthei cin hin kan mipi le kan family le kan personal in hi kum tin daih zetomi tohdelawkmi income kan neih thei ding ruangah kan ram i a ṭha theimi thawphat siseh calreng ua u mirang in cu elephant food plant an ti khami pawl kha lingmaw apple kerep tu kan theih cia vekin Mindat lam ah cu satyung tla a um zo ua u satyung tla a um zo coffee tla special packing in export in an suah zo cu vek pawl tawngpai ah Chinpi ne tawngpai ah tampi hmuh thei an tuah zo miaupai ah tla tam sinsin kan tuah theinak dingah Tabawa natural resource i a suak rero zomi thawphat kan hmu thei aithing kan hmu coffee kan hmu cu thlu in kan thingthei pawl i sin kum tin tohdelawk theinak a suakmi thlaici kan cinmi phiang bete vainim siseh kha pawl i todelo zetin ramdang i kuli hlawh ṭul lo in kan ṭuan thei a suak thei timi kha keimah i ka survey-nak le ka lehla le ka rak zirnak ihsin tampi ka hmuhsuakmi um ruangah mipi hnenah ka lo sawm duhmi le ka lo sim duhmi cu kan thin nau lo tein kan ram ah khur sung suak sui ngun a suak lo kan ti nain kan leilung pi thum tlun ihsin a suak theimi hi ramdang tlukin export market Kawlram import market ah kan thlen thei thluhmi a si ruangah marketing lei ah tla kan mipi in hruaitu ram hruaitu cun uknak lam in hruaitu kan milian hrekkhat in market kan on thei vivo a si len kan ram ah ni nikhat tuihnu kum nga kum hra kum hlei nga sungah mah te toh delawk theinak sustainable development timi kha practice in kan ṭuan thei ding ruangah mipi hnenah party Chin party Chin National League for Democracy aiawh khal in siseh keimai personal in khal siseh beidong lo i kan ram ah tohdelawknak a suak thei timi um mi thu kha mipi ka lo sim duh. Te cun cin le thingthei kan cin tik khal ah hiti khuate lam i pipu cin menmen si nawn loin tulai santhar cin dan kan zir kan suahmi pawl kha mipi hnen ah apply kan tuah a si le kum sarih kum riat i kan thingthei rahmi kha kum thum kum li rah ding an si ruangah zamrang ten market ah kan thil kan zuar thei ding i kan todelawknak kha a rang ding i kan hmailam kan fanau cianma yi pingya yi kan ei in kan sum hawlnak kan sipuai ah tampi kha in ṭhathnempi ding timi kha mipi kha malte ka lo cah duh ka lo sawm duh pakhat ka lo sawm duhmi cu kan zaangzel lo a ṭul ramdang kuli kan hlawh khal len zaangzel loin timing zatin hna kan ṭuan vekin kan ram sung khal ah lo kan thlawh ah maw thingkung kan cin ah maw hmuan kan tuah ah maw khin kan tuah maw taima zate kan ṭuan a si len kan toh de lo rori timi kha cu hmuh fiangmi nanmah khal nan theih ciami tu i kan zir rero mi khal ah ramdang khal ah milaw le mi taima cu an hlawhtling timi a si ruangah Lai miphun hi mizangzel Chinmi hi mizangzel miphun kan si lo ruangah law zat le taima zati hna kan ṭuan i tulai santhar ni pingya technique thawi hna kan ṭuan si len mi kan bang thluh ding timi kha mipi hnenah malte forhfialnak le lo sawp duhnak ka nei. Kanmah lam ihsin pingya sin ciamco kan si lo hmanh ah experience nei lu nge tampi le a zir rero kan um ruangah mipi hnenah apply kan lo tuah ding i a cin dan a tuamhlawm dan kan theihmi pawl kan zir awk a si len cu tuihnu kum nga kum hra sungah cun kan ram ah mah te todelawknak ei le in thingthei kan suah thluh ding i kum tin kan hrang i ṭhalomi kum tin thingkung hau i ram ti siat i thingkung a um cia ti se nawn loin hmuan tuahnak in kan natural resource tla kan remsal thei ding i boruak thiang tla kan nei thei ding i curuangah himi kan tuah vivo nak ding hi mipi in thinlung zetin rak hup nei in kan ṭuan khawm lai ding timi kha ka lo sawm duh hai. Tu hi Sian ram ah kan tuahmi cu Singtalung hmuan le Yingpuai hmuan kha 2003 hrawng kan rak tuah zo i ekak 20 a si i Singtalung hi a hrek a si i Yingkuai hi a hrek a si. An ṭha zet i market ah a luhnak hi 2007 hrawng in market ah kan luhter zo. Tu cu ekak 20 i diangzat a suak thei ti len Kawlram cu market kha a cozah in fix rate in zianghman tuah lo tikah puaisa kut le puaizung kan pek a si ruangah kum tin a rate cu bang lo. Asinain eka 20 hrawng kan ngah theimi cu ting 200 in ting 300 karlak cu hailawng in a ngah thei i cumi ah kan cin betmi thawphat kung siseh zawngṭah kung siseh coffee sin ting sawman ting 100 lai cumi cu hmuan a sir tete i hai kiangkap i kan cin menmi a si. Tattat i hmuan hran in kan cinmi a si lo. Cun hina ah tu kei hi Kale ka baw kan ti Tamu kiang Bukkan Zohmun khua kiang ah eka 50 hrawng hi thingkung cinnak dingah tu kan ṭuan rero i thingfak kan phun rero lai. Ka phunmi cu a thupi bik cu zamiar kha tung eka 50 a si ṭhen thum ṭhen khat ka phun ding i ṭhen thum ṭhen hnih cu zawngṭah le kuva kung a si ding. Kuva kung le zawngṭah hi tu kan phun thok rero. Zamiar cu eka hnih lai cu kan phun thluh zo an nung thluh zo. Tu kan tuah rero lai ding mi hi ṭan pele ning a si. Lo ka rak lei thok a si cun a kum thumnak lawng ah tu thingfa kan chohmi hi kan phun thei timi kha mipi ka lo sim duh i ka lo sim duh sawnmi cu hmun le ram a lawngmi ah kum tin ṭhawnmi tlanglo ṭuan dan si loin hmuan tuah dan thingkung thingthei a simi ṭhimnak ah serthlum lingmaw asilole ṭhawphat asilole zawngṭah cumi hnuai ah a ṭha thei laimi calreng wah uh kha a hnuai ah kan cin thei ruangah khami pawl kha thinlung nei zetin inn kiangkap le a nainak leiram a lawngmi ah kha lawngter men loin kan tuah vivo si len kum tin kan thingkung kung khat in thawphat kung khat in thong 50 sin ting khat le hrek ting hnih tiang a suah thei zawngṭah kung khat in an tum an ra si len ting khat le hrek in ting hnih ting thum tiang a suah thei serthlum kung khat in thong 30 in thong 50 tiang a suah thei ruangah inn kiangkap hmuan kan tuahmi hmanh ah thingkung kung hra kung 20 kum rei a dammi kan phun a si len kan bazar kainak kum tin kha kan inn kiang ta hmanh in a suak thei ruangah tlawm ngai le ruahnak sau zet thin sau tein thingfa thingkung fruit tree pawl kha kan cin vivo kha a ṭhan ding timi kha mipi hrangah forhfialnak tla ka lo sim duh. Chin Amyota Party miphun aiawh i dinmi party a si vekin miphun party sin youth wing lam ihsin kan zuam lai dingmi khal kan thiammi le kan zirsuahmi kha mipi hnen i thiamnak pek kha a thupi tuk ruangah cicin lam le thingkung kan tuamhlawm dan ding tla mipi hnen ah youth wing ihsin ni pingya a technician lam pang tla kha kan lo sim ding i technical method pawl zaten kan lo sim lai ding i technician pawl kan theihmi tete khami kha kan lo hlawm ding i thuthimnak ah Thawphat khal a si len, hai khal a si len, lingmaw khal a si len, Lailam i a ci kan so kan phun lawng si loin tu cu kaingku ni timi a um, kaingset ni timi a um. Cu vek a si tikah a cin dan kha kum ruk kum sarih rah si lo i kum thum kum li si rah thei ding hlir in kan ram ah a zamrang ten kan ṭuanmi kha a rah suak ding in tawlrel dan ni pingia thar kan zirsuah zo ruangah khami kha party aiawh khal in mipi hnen ah apply kan lo tuah ding i kan zir thei ding i a duh duhmi khua le ram cun tui hnu party election hnu ihsin caan kan ong ding i settuainak ding number le nan duhmi kan zirsuahmi mipi hrang i ṭhahnem le kan ti theimi pawl kha mipi hnen ah training a khuatin in maw uksuh tin in maw myone in maw kusale kan lo ko ding maw asilole nanmah nan khua nan suahnak ram ah kan ra ding i tindan kan lo pe thei lai ding timi tla kha mipi hnen ah lo sim bet ka duh tampi ka lung awi.